Шупашкар 12 кунлӑха ҫӗршыври шахмат тӗп хули пулса тӑчӗ. Чӑваш Енри Раҫҫей шахмат чемпионачӗсен суперфиналӗсем иртрӗҫ. Вӗсене авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура пӗтӗмлетрӗҫ. Сумлӑ ӑмӑртура чемпион ята Мускав гроссмейстерӗсем Даниил Дубовпа Валентина Гунина ҫӗнсе илчӗҫ. Шахмат вӑййипе ӳнере пӗрлештерекен ӑмӑртӑва Раҫҫей чемпионачӗсен суперфиналӗсене «Шахмат музейсенче» проектпа килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Унта тӗрлӗ регионти чи ӑста гроссмейстерсем хутшӑнчӗҫ. Чемпионат пынӑ кунсенче республикӑри 7 муниципалитетра та шахмат ӑмӑртӑвӗсемпе ӑсталӑх лаҫҫисем иртнӗ. Унта ҫамрӑксемпе тата шкул ачисемпе спорт ветеранӗсем, паллӑ чемпионсем, тренерсем вылянӑ. Суперфинала пӗтӗмлетме Чӑваш патшалӑх ӳнер музейне сумлӑ хӑнасем пуҫтарӑнчӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков ӑмӑртӑва ҫӳллӗ шайра йӗркеленине палӑртнӑ май ҫитес ҫул суперфинала тата тӗнчен шахмат кӑшӑлне ҫӗнсе илессишӗн пулакан ӑмӑртӑва Шупашкартах ирттерме сӗнчӗ. Ӑмӑртусен пӗтӗмлетӗвӗсене турнирӑн тӗп судйи Борис Постовский пӗлтерчӗ. Икӗ эрнене пынӑ хӗрӳ тупӑшура арҫынсем хушшинче шахматла выляса ылтӑн медале Даниил Дубов ҫӗнсе илчӗ. Иккӗмӗш вырӑнта Санан Сюгиров, виҫҫӗмӗшӗнче Евгений Томашевский. Пӑхрӑм та, чӑнах та чӗре таптисем илтӗнеҫҫӗ унта. Вӗсем питӗ хӑвӑрт вылярӗҫ, анчах та ҫавна пӑхма та питӗ тӗлӗнмелле вӑйлӑ, мӑнаҫлӑ вӑй иртсе карӗ. Ик эрне пӗр кун пек иртсе карӗ. Хумханнӑ та пулӗ пӗр, тӑрӑшнӑ та пулӗ, но ман шухӑшпа питӗ чӑнах та питӗ ҫӳл шайра иртсе карӗ ҫак чемпионат. Хӗрарӑмсем те шахматла выляссипе маххӑ памарӗҫ. Валентина Гунина сакӑр очко пухса ҫӗршывӑн 5 хутлӑ чемпионки пулса тӑчӗ. Иккӗмӗш вырӑна Марина Гусева ҫӗнсе илчӗ. Пӑхӑр медале вара Ольга Гиря тивӗҫрӗ. Мала тухнисене кубоксемпе тата медальсемпе чысланисӗр пуҫне чӑваш художникӗсен картинисене парнелерӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Павел Редков.